Vakamalua mai. Vakamalua mai, vakamalua. Cava na yava na Inasevi Murua. Sa irai Muru me na kai Valomasia. Muru kai Cikoma tio i na yalo vatu. Na vakavuvale ni Prime Minister na kena veiliutaki. Io, sa tiko ga vei ira vakailesilesi vakamatanitu e mia vakaveimatabose ena veisoqosoqo mai na taudaku ni matanitu. Io, sa tiko ga vei ira turaga ena marama ena dela ni vanua vakaturaga. Meu tiko lalai. Meu sa bula rai. Sa dua ga a marautaki vei au na bogi muqarai ni omu mai vulagi doai ena mai Dola Garment Service Expo e Vaturova. Taumada au dei vakavinavinakataki na turaga vunivola tudei e qarava veivakatorocaketaki na taudaku ni veioro lelevu ena veiyanuyanu. Ka tara tiko vakawawa ga vei ira vunivola tudei ni veitabacakacaka vakaitaukei. Ena rawarawa, iliili ga matalia na nodra solia nodra gauna a meu vakailesilesi ena tuvai vakamatau e dua ga ituvatuva me ena sa mai gava ena vakavotuana ina bogibogi rai nikua. Tabana e rua, ia, sa ilutu ni nodra veivakatorocaketaki vei eda vakaitikotiko ena taudaku ni oro lelevu. A vakavinavinaka sa vagolei tiko ga vei ira vei meu a dui veitabana. Ko niu so'o muria mai, meu so'o mai, so'o wasa mai, meu so'o muria mai a muria mai sa levu na drai. Ena sagai me au mai vakavole a veiqaravi e dau qaravi mai na veioro levu se na tauni ena vanua vakauasivi ena itikotiko i vakaturaga i Vaturova. A ulutaga levu ni Garment Service Expo sa i oya Partnership in Service Outreach, Creating Opportunities and Innovative Solutions for Sustainable Development. Ia, a ena mai veiwekanitai a veiqaravi vei meawa lewe ni vanua me rawati kina veivakatorocaketaki ena lewa matau. A ulutaga vei rau sa tauvolia e tio. Ia ina dua gona sasaga e liuliu ni matanitu me rawa ni da ina tio vare ena bula sautu ni noda vuvale, vakabibi o yadra luveda i sausau ni veiliutaki ena veigauna mai muri. E dua ga veiqaravi ai e uasivita sara veiqaravi e dau vala taumada vei datou ina vualiu me ena ra tio rawa ena ai na vanua vakaturaga e Vaturova. E rauta ni sivi 60 veitabana vakamatanitu, era tabana mai na taudaku ni matanitu, era au tavoli mai nodra veiqaravi ena miu matanitari. E dua ga a bibi ena noda ila, noda ila vanua, a ituvatuva levu ni matanitu e bucini ena veiqaravi, veiqaravi ena savasava, dodonu, ka iliili me na rawati ina a noda tio vare. E tio ga vei rau e tabana era dau veivakasalataki ena tuvai vakamatau o noda ituvatuva ni vakayagataki ilavo, a financial literacy. A veivakasalataki ai e tuvana vei eda a veituvatuva cava eda via qarava ena vakatulewa eda qarava me da rawata ina bula sautu. A vuli ni vakayagataki ilavo ena vuea a noda tuvatuva a vakamatavuvale, vakauasivi a noda bula taina, a noda tatadra. A rua ni ulutaga au raica meu vakabibitaka vei eda sa i oya vakatuai tio ina 2030 Sustainable Development Goal. Ia e dua ga sasaga sa qarava tio a matanitu sa i oya na vakalailaitaki a veivakaduiduitaki vei ira na marama. E dua ga vosa o na dua ga marama o Diane Marie Charles ena toa ena rogo, "A woman is a full circle. With her is the power to create, nurture and transform." Ena yabaki 1995 sa mai to'o na noda vanua na ena sagai me vakalailaitaki e vakaduiduitaki vei ira na marama ka vakatokai United Nations Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women. Dau ileilei tu na CEDAW. Eda sasaga ena noda vanua, sa mai tu wai ena vica ulutaga lelevu me vua ena qaravi a cakacaka levu ai. Matai, ena toso i cai e wiliwili marama me dra vakaitavi na veivakatorocaketaki ena vei projects e vakavure ka vakatubu ilavo. E rua, a odra dodonu na marama me dra vakaitavi tani edra ena vei ena adavai ena vakabula bisinisi, na qito ena vuku vei ira. Ena tolu, ena tarai cai odra bula marama ena odra vakaitavi tani edra na veiqaravi ni bula raraba ni oda vanua. Ena odra vuei a lewe ni vanua me rawati ina tio vare ena bula sautu. Na va, a toso i cai ni wiliwili ni marama me dra vakaitavi na veimatabose me ena District Advisory Council se a Provincial Development, a bose ni yasana, bose ni tina, ena Divisional Development Board. Ena lima, a odra wili marama ena vola ereere ni ere veivue ena veivakatorocaketaki. Ena itinitini, au raica meu vakabibi tina sa e oda tio bulabula sa ti ni oda bula balavu. Dua ga me da na igava a vovotuana ni noda sasaga. Sa tu a levu a ulutaga lelevu ni noda vanua ena tubu cai tiko e wiliwili ni mate dewa se non-communicable disease. Sa itatau tiko vei eda na siga rai ni ua me da mai vakatulewata ina vakamatau a vei ada ania se da gunuva ni sa i odru a tina ai, tina da une ina bula sautu e noda tio vare. Veisemati ni tini yagoda e veiwekani ena vei ada tari vaina. E sa rui bibi oda vakayagataki na magiti eda ilai tani ina a awa itauei ni da tei vaina ena eda magiti me vakalailai ena vakayagataki a magiti sa votai tu a process food. Me dau wale ga ni vakayagataki na magiti bulabula, ia me da vakaukauwa yago me veiraurau ena tuvai ni oda bula. Sa dodonu ina me da dua da lako vakasoma mai valenibula me da lai gavi vei na tabana ni vuniwai, da dau vakacegu vare ka da dau vakaukauwa yago. Da tara vei ina ana magiti bulabula. Dau ni dau calata a talau vabogibogi. Dau numa vakalevu sara a waidroa. Vakalailai a qo na waivuvu. Kau a vakacacatai sara vakalevu, dau ni levu a da vakasamataki. Ka me dau ni da dau vakacunui rawarawa ena vei a da saga me da veisautaki na rawa. Eda sa tiko ga vei rau eda ena dau, da na mai soli vakasala tiko vei eda, e tei eda na matavuvale. Au tarovi ira gona ai meu vakavinavinakataki noda matanitu e noqu sureti meu mai dolava soqo ni veiqaravi vei na ai. Ka sa vakauqeti eda me da lewe ni vanua me da na vakayagataki sara vakarai. Ka vakamatau veiqaravi sa tiko me da na taro vakasala, me da na ana mai na vuana, me da rawata ina noda tiko vakarai na veisiga ni mataka. Na vica maliwa sari me turaga ni marama sa ado ai vei au me sa mai dola ina Vaturova Government Service Expo. Da vakalevu. E sega nona galala, sega nona dodonu. Dua na via vosa. Rogoca, mai na nomu vulica na ka. Io, e a kece ko na ka e tiki kece tiki na noda vakasama. While we have the talanoa session, and we do welcome the matanitu kina, matanitu. E sa na wale ga na talanoa session, kena vakasama na icoco vakaviti. Eda dabe vata.